waham na hanin nalai mani mahabir sem ketini Fungka ham jotono no bayar kain hai drongno ke tabang Agartala thanai tongo tapang Agartala wasipon thangi ko tinino thanai konorok ani tam sanai tonga Agartala thangmani kang aro thangai bahai ma tongnai nagerana konorok ani video no first to last isi khaiwanai tongdi ang tinino first Agartala thangnai tang kang buni lagis thangnai hingga hai kono ang aro thangpono ang kisa bolok rok khainai ke norok nai tongdi pa asuk jora norok ani channel ko tarni tongka subscribe khaini tapok di asukno jotono no hambai tak jiwo sebaiknya yang ke kokrok sebiji tak norok nang naik tongdi pa asuk jora angkai dong sekitar nih 4 sertifikat kamar mah gak usah tahu apa aja tetap sering raspberry ko buruk naik aku nangke bokrok sini mi tong phai belai gari bangmani bagai ke tini ke swang pati la sanai norok nukman sanai tini ani tomung no norok nai tong de first to last ketabok seng raspberry sok aja ikon norok nubi makna tak seng hab lajak mata mahap no naik kirana off Monday oh tahu nomor ini bonus lagi sindeng lagi ya kamu nih sedang nanya jadi kau nih itu kusung raspberry waham na hanin nalai mani mahabir sem ketini get foto yang nice juga daerah tuh sebenarnya bagus